Ina seima bang uvin tuin opening prayer eineipi diu Evan DK Samuel, Chairman, KNT, ama phat mun lo dingin kou ve. Amasan program mang thei a tah ding jeh uvin loupina Pathen ipe uve. Chule tunia kikhom ho jouse jong program a nomtah lungmong tah a hi kimanchah thei ding jeh uvin nangho jouse chunga jong kipa thu kasei e. Taona nei ute. Ka Pau, hatchungnung pen, lei le van Pakai, keiho jouse dinga kakinepna u, ka Pathen u nahi jeh in namin theng kahin thangvah uvin ahi. He Pa, tuni hin hiche kasopi pau Jeff Akai in phat sotpi a ana gon hiche music and vocal training school hon ding ti ana lungtup ho tunia nangin namolso doh peh a, hiche hi nangma angsung ngei ma a kipa thuseina le nangma vahchoi thei dinga phat pha neipeh uva, ami kou cheng ho jong kikim keiya kam thei tah jeh uvin, o loupi pen, hallelujah, namin loupi kathangvah kit uvin ahi. He Pa, thusun phat chomcha kakimanna ding uva nangin thusei ding hihen lang, nangma vahchoi lasa ding ho hihen lang, kipa thuseina hen lang, ipi jong lang dingdoh thusei lasa ding ho jouse nangin hin mangcha dingin nakhut a kahung kilhan uvin ahi. Hiche banin kaphat ka program ho hi phatecha a boina hahsatna imacha umlouva damsel a kajo theina ding uvin napanpina ngaicha in eihuhhing uva, ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin nakhut thenga kahung kivopsah uvin ahi. Welcome address, Pu Thangkhohao Haokip, ama phat mun lo dingin ikou pai ngal uve. Keima mi lhasam pen chule ijakai sutoh thei hijong lang, katupa Kakai jen, Hepu, Evangelist Bona na pan ding ati jeh in ima, athu chu kana nel jou lou jeh in, ahou bol kana ti in. Hitabanga Jeff Akai Five Brothers Music Studio and Vocal Training School ahon doh ding hin, nivei thumvei meeting chu kana bol uvin, hichun tuni hin ama le team ho in hitabanga mu thei dinga hung um thei ho hi Pathen phattheibohna ahin, amasa in jan khat kana toukhom uvin, dedicated minister ding hi Reverend Doctor Ngolthang koma kholai kana leng uvin, pung 8 vel hin ama jong anopna eina pe uvin kakipah uvin. Chukit le tuna dinga special guest a Pu Khaipao, ex MDC chairman, ama jong hitabanga tuni nikho a dinga special guest a dinga eihung noppi uva. Hiche kinpa hi eiho society a dinga nikhat ni le pilhing tah ahung hi a. Chule mundang gamdang a iche uva phat le khun ho isuh uvin, ho sanga chu eima locality a hitabang thil um hi promote ibol thei na diuva hitabang hi thil phatah ahi ti pa hi, ken jong avel a kahin sei tin. Chule tuna dinga hung khom nu le pa, nungah gollhang, chule nu le pa te, gol le pai te hon hitabang ho hi mi jouse bol thei ahipoi. Keima hi kana lunghem laitah hin, la thum kana sem in, aman akhai khai pen eisem ding in. Hijeh chun kahung kingailutna pa chu very close hung hitan. Hiche pa chu ken jong hiche hi ana sei jam in, apha e kati in. Hijeh chun tuna dinga campaign a ipanpi u nungah ahin, nungah nu ahin, theitheng ahin, chule ahung khom ho jouse in tuna hiche hi abul apan apan a achai chan ipan uva, ipi hijongle, kei ahi ti pa chu ikilah thei dingin ken kahin nei kit in, hitabanga thilgon ho hi ama a chunga kinga ahipoi, society eiho a chunga kinga ahin, alolhin le alolhin lou chu eiho a ahibouve ti chu keima ima hilou hijong lang, hetna chihna kanei pon, ahivang hijong lang ngailutna jal a tuna hi welcome speech a kahung ding hin kasei khel ingaidam uvin, kasei kha ho, ahung ho jouse ding le, chule vocal training hung pang ding ho jouse le, la jil ding, la khum ding ho jouse phattheibohna hita hen ti kahung tahna hi, kakipah e. Kipa umin, welcome address Pu Thangkhohao Haokip, Advisory Board a kon in anei tauvin, tuni phat abana che kit u hitin, Five Brothers Music Studio and Vocal Training School tia phondohna hilouleh, ipi ham, amaho a kona bolnom tohnom ama hijongle, aman aphat mun hin kilo intin, Pu Jeff Akai, ama tuin aphat mun lo dingin i kou tauve. I tou dan u hi guitar a kihe to lou toh akilou e. Aleng e. Hichun Pathen a dinga chu mi jouse chu kibang chat ahin. Ahivanga chu lasah lang, thusei lang, natoh lang ahi phat le mi jouse hi kibang chat lou ahin. Tunia dinga hi atouna dinga lom, atou louna dinga lom, ti ho hi um ahi chun. Amasan, jaum tahpi NC Doungel. Heu nei chu, hilanga hi, agang thei pen a hi, high speed ana hung doh ala nong tu ding kan he se. Lang hin to ya ni. Kholo pi. Pastor pi chu hele he nu chu hele, ajo a gol hot to khom dan tan tin. Kikou doh hen lang genthei tah a tou sangin ama dei hen lai tah a tou ho oi jeng taute. Aban teng le kasei dinga lom ngan cheng chu hi jeng ding ahi. Thusei sao phat na kipe kit poi, thusei chom phat na kipe kit ne kiti hin. Sei sao jong nang, hiche program a koima phat eipe ding um chom talou, eipe kit lou ding um chom talou hin. Kholo hi le hi. Hia chu, amasa in neokhat introduction ati pau. Phondohna kit khat kanei nom in. Kipa thilpeh lomlom chu hi jongle, kipe jou hi jongle. Hiche Five Brothers tia kamin phah hi, kapenpi ho cheng, kanaote ho sese, pasal sese, aum um hung dingdoh ti diu. Lalboi hi hung lou ha. Koi lang ha. Ama hi kajang pu ni. Ahi, hoi lang ham ta hi pi, Hiche khu Janghaomang ahin, hiche khu Jangkhogen ahin, ta camera kap pa hi Jangkholim ahin. Ajang, ajang, ajang na kajan theu hi, kei jing a pha hung kom hi ve. Abana khat chu hi a le, Paokholal ahin, ama chu kot, akiti. Kei hi tahpen kahin, abana Paokholal aumlou pa hi hin, abana Jangkhogen ahin, abana Janghaomang ahin, abana Jangkholim ahin. Kanu le kapa hi jan hi dungcha chun akijot jal lhonin, ana mulim lhon tan ahile. Hia chu naote ho hi alung u leng intin, nakitong thil kibol ahin, kalaijon cheng ho te hin, kiguijopna min khat kijep lut le ti ahi kalunga um jeh a chu. Jeff Akai Music Studio bouseh hilouva chu within bracket a chu Five Brothers kahin hap lut u ahin. Hichu ahung khom u le nao eingailu hon. Eihin hetpeh diuva kahin hetsah tou taule. Nabonchauvin Pakai Jesu minin salam kahin bol soh kei uve. Tunia dinga ka VIP penpen chu hi a le, chunglanga pa tailou a chu. In maiya, kanao Seimang te hin, in toma kanu Lheilhing te hin, sa a, Vaneo te hin ahung uvin, abana laiya, U Nemchong te ahiuvin, amaho hi number one, kei a dinga VIP masapen chu ahiuve. Ahung hon nom mo nasah lou diu, nalhaset lou diu ahi. Amaho chunga kipa thu kahin seiyin, aban teng le vote of thanks hung kilou kigo kit in. Jeff Akai Music Studio and Vocal Training kiti hi en ajao jeh a hi thil ni um ahi. Hichu ipi ham tia le recording studio kiti tenga le la khum ding, cassette bol ding, tulai cassette tilou CD album bol theina, la khum theina aume. En kitia bana vocal training school kiti pa khu ipi ham tia le chomcha khat hin sei nge. I gamsung u hi lasa hi apung cheh cheh jengin, lasa them hi abei cheh cheh tai ti hi mi tamtah in ihet thou diu katahsan in, kei seh seh in kahet na hipon, ihet khom u ahin. Hiti ahitah jeh chun, pohnatna kanei in, thil dang pona jongleng, iba kalo ding ham. Pohnat dang dang kanei in, adehset in orphanage home, children home, halfway home ti ho tupna sangtah kanei in, ahivangin, abana chu seira tau ti he nu he vannoi a kithang kahe na. Kalolhing jou tapoi. Hiche kalungtup vang chu amang poi. Aman lou vangin Pathen in hiche kalungtup ho ahet jeh chun, ihin puipui in tuhin, inam sung uva hitobang khat hi bol tei dingin Pathen in ihin tildoh tan, Pathen thangvah in um tahen lang. Hia chu lasah hi a quantity lang hi suhlhom joh a, a quality joh hi itile dopsang um ding ham ti chu pohnatna kanei jeh ahin. Inam sung uva kei lasa them pen kahi tah jeh chun hiche kabol lou khoh ahi ti ahipon. Inam sung uva lasa them kei sanga them jo le bol thei jo tamtah hon gel jong leu tohdoh ding agot lou ham toh boina dang dang anei jeh u ham khat jong hintin. Ala a thing umlouna go kimang ding ti tobang khat ahi. Akei hi gova ham, go tenga ni ngaito ding ham la kahepon. Ahi piong la go khat dan a chung kigel a. Hetna lhomcha kanei pa hi, khangthah ho hi kihompi le, amaho hin hin kisuhjah u le, kei khel lang peh a inam u le igam u le Pathen a ding, Pathen min loupi in domsang tauvinte ti kinepna kanei a chu. Hiche ga neocha khat hi suhpung thei am kha le tia, hiche tohgon hi kahin nei kha ahi ti kasei nom ahi. Ajeh chu, Jephaka hi athem tah kingaito ham, ipi degree lom lom achoi ham, ichan gei hoilai a training kache a, hoilai a ipi degree ahin la a, hiche hi bol ham tia hi alungdong hi tamtah um ding ahin. Degree jong kanei poi kiti le la jou hi kit intin. Athengsel a sei dinga ECI a jong intermediate kachai. EFCN a noiya jong intermediate kachai kit. Abana diploma in music kiti. Music langa dinga atah dam hi kahin chai ahi. Degree kanei poi. Neocha khat kahi, hijongle sopi u le nao, jet le vei a, jat le nam a khen louvin, la in pao, la kiti music kiti hin pao anei lou ahi. Hia chu, igamsung uva dinga kataona nom chu hia le. Kei imacha kahi poi, hetna hi kanei lou jong ahi poi, ahivanga lhomcha khat kanei hi, nangho a sanga halom alom jo kanei hi, ahivanga chu hung kipan kahi e, hichun nei tosot uvin lang, nei dom uvin lang, chuteng le, igamsung uva lasah dang ahin. A quantity sanga a quality pa hi sem hoi ute ti hi, tup mute, ti chu, abul chu kahin pat ahi bouve, ti chu kaseidoh nom ahi. Hichena dinga hin, PNC Doungel koma kagache in, heu ne, thucheng iman dan ho jong, aje aja ngam tapoi. Ven, kum 100 jou lang teng le, nam miching milen hon politics sai sai jong leu, agam chu hin khendoh mai thei nauvin tin, ahivanga asunga hi, i identity u hi, lasa music lang thucheng tha, i thucheng lhe lang uva hi, lasa music lang ho hin, inam u hi, ichan gei ham khat ahin suhnem dingin kamu e, hichun, nang hi Pathen tun nahi in, tehse hi man nang pao dihtah ahet ding ga hilou chu. Pathen in aman khat um ahi in. Hia chu PNC Doungel hi pao cheng suhdih ding dan ho emo ho. Hiche adih e, adih poi ti hi critic bol thei dinga inam uva inei sunsun igolu chu hia chu ama toh kihoulim lhon in. Thucheng lacheng man dan ho hi kei jong hi eipao them nailou kahi in. Hia chu nangin hiche langa hi hatah a nin dom a pan nan lah ding ahi, ti hi. Kakitep ma aman jong inoppi jin ama chunga kipa thu kasei kit in ahi. Hiti chu ahin, ahile, hiche kabal den ding taute kapohgih pa chu themkhat achom thei pen a kasei hichan chu hin tin. Ahile, kilunglut lheh lang kipuna lheh jongle, i kilo a kipan dem tile. Chapa kei mong mong chu ihet cheh u hia ong. Hoilang chu thakhat kinem. Juphung saphung a kisei chu imacha hilou chu, aseina ding muna lom hi tho chu. Ahile, hotel a kisei jong chu, akhoh tahpi a, aji ji um kit nalai. Achaina kha pulpit chunga hi, min example a inei bou chu. Hiche chu, kei dinga chu, he u he nao nei kithopi u, tia khat koma kati ding ti chu, kalunga hi nom momo lou ta chu. Ahivanga hi, iti lele ham, Matthew bung 6 chang 33 ivet na hile, amasan ama gam le chonphatna hol masa uvin, chuteng le, hicheng se jong chu nei kipeh be ding ahi ti chu. Hia hi kei hin, Bible jong mi het dinga kisim ngam talou. Ajeh tha ani Bible ani sim vel bul ve to, hung kiti ding kahet chu. Aban teng le, taona mi mu a kimang ngam talou. Ajeh tha nei nu taona ma mang nalai ve to, ni ti ding kahet soh kei. Ima jouse kakhen a guhthimna toh ngana hi um kai ta chu. Ahile Pathen in nasatah in eipuiyin Pathen in eilhakang pon. Pathen in mi ahin tildoh na hi. Hiche ahin tildoh ho lah a masapen hi tunia ja umtah gamsung kampao a sei dinga chu Pu Dothanglen Haokip le a inneipi Thempi. Kei a dinga chu le kanao Dothanglen le kanao Thempi. Amani khatvei hung dingdoh hon te ti le kipa um inte. Mi hijat lom lom kikhom a khatvei beh hung kihei hon. Kipa um e, ni topi lhon lang. Amani hi Pathen in ahin suhngol masat pen ahi. Pathen in ahin pengol a. Hia chu amani a kona hi lakh 8 ham, lakh 9 ham, lakh 10 ham ti vang chu kasei nom pon. Ahi chan nei kisei a la pha ji pon. Hia chu alakh a sim a hi amani a kona hi abul hi ahin pat lhon a. Hichea kona chu thil hi, hiti khat um ji chu. Khat hi, mei hi ahung kichokai teng le abana, ikoi lulu jong khan kah toto tabang khat um chu. Hia chu amani Pathen in ahin suhngol a, abul ahin pat le abana u le nao jep vei a, tunia banner gei a, pora hi kei kapanna kiti mong mong lou hite. Achaina kheh a hi naote ni Dothanglen le Thempi hi, ama fe Matthias Mangboi te hi ngailut thilpeh tabang in memento neocha khat beh kisempeh hen ta ka, kache kit le, ka memento semna pan kei pang tange ti kit le, kapan thei mong mong lou ta chu. Ahi ha ho hin. Ahi ta hi, mi lungsetna hi Pathen in mi ho hi ahin suhngol, ahin suhngol, ban ban ahin suhngol a. Tuna hi chu kini kitongdoh thei hin. Chuti lou hile, kei a kona hi imacha umlou ahi bouve, ti chu ka insah ka inlhang jong hesoh kei. Ka vaichat jong hesoh kei. Polythene a inchang kakichoh a kakikhailut jong amu soh kei u ahin. Hitia chu imacha umlou hel a kona Pathen in thil kidang abol ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um kit tahen lang. Hiche bana chun, Pu Thangkhao ajou in ahung dingdoh tan, a inneipi angaina la ho in abolsah in, kahung kingailu doh lhon in, ama akon in Boljang a Lele khatvei, ama hi, kapu chu le dingsai tan Lele khatvei hung dingdoh pi kit o. Ama hi lang nga u. Eimi lasa them kiti hi atam jong hi avaichai chu. Ahi Lele ni lasa them ho puldou a matha. Radio station a hi aman natoh. Avana lasa them ho avana, aha asa asa hi. Pha program hi aha hen aha lun aha pia pia. Hitia chu akinoi chu asa hi chu ama hin. Hia chu radio station a hi nasatah a gospel lasa ho chunga thilpha bol a. Achaina kia kin jong kalungdon kabeidonna jouse ahitai hi. Right hand a kaman ahin, mi fel tah ahin. Kipa thu kasei kiti kile vote of thanks dan a lengdoh kit in tin. Ama chu he tin ngang kate. Aban teng le amal malai kahin sei a le, sei ding hung tam ding. Malsom, Golhang Malsom. Khatvei hung dingdoh pi u. Ama khu ho lama sei dinga chu Judaism. Ahivanga chu, eiho program a hi, Hindu jong kithelou, Muslim jong kithelou, Christian Judaism jong umlou, music in pao aneilou, thet aneilou. Na, ama hin, hiche banner design hi bolpi u hi, kipa mi, som tong tong ni. Aban teng le, hiche banner a hi, a design hung kibol doh, ama chu print doh hung ngai. Hiche a dinga hi, la sem them jong hi, football pet jong them. SK Sport na noise tah a ball ama la kalkah a len lutsah pa. Katupa Khaiminlal, Khaimin hung dingdoh, Khaimin hung dingdoh. Ama hi, ama hin, hiche banner semna dinga hi, sum tamtah lutna hi chu ipi ipi kit ahi, kipa mi le min. Khaiminlal Khongsai. Ba, goal ngah them behseh a, akisah le a. Kei ba, ni khel, ni khel a ka tu ha chu. Semi final chu na, min tuni chu. Semi final SK Sport na hi. Kang chang ki hi noise ta ga bo le kalkah le na goal a, ja goal a la lu chu. E ka sumil thei mo mo lou. Thilpha phai kigel di lou, ai chu da sai ka sumil thei lou chu. Ama hin banner print na hi pan ala hi e. Hiti chu hi in, nungah Thing Thing hi khatvei hung dingdoh pi kit u le kipa um inte. Ama hi mu mu jeng jong le. Ama hi Thingnei Thinggui te, eiho nam sunga tua gospel lasa minthang panpan. Khangdong chai nalai. Ama hi tunia hilai a eipanpi seh u hilou a. Ala sa thip seh jong hilou a. Hiche studio vetlhahna dinga choir la khat kakhum uva. Hiche a dinga chu lakhum masapen jong ahi kit in. Aban teng le Jangolin KBC Golden Jubilee choir la hi kasempeh a, hiche artist thei thei ho toh, lasa them keiho chengse mi seidan tamba le nangho thempen nei veng ati jiuva. Kei vang chu kajachat seh in tin athempen kei kakiti nom ji ahi a. Ahi keiho chu akhum masapen kahiuvin, ala chu khatvei ni chu Jangolin ten akipoh lhah tauve. Tarik 19 le khun Golden Jubilee man diu chu akhu loupi tah in isah got dan u ahi. Hiche thei thei hi jan hi akipan a chu hunga jan geh livai tai pan la ahin. Kipa thu sei ding got kakipah e ti pong kating, amanu chu he tin tousah kit taute. Khat, Reverend Pu Doctor Pu hi, tuna minister ding pa hi, kei kanu le kapa hilaiya uma, kei hin kana chenpi lou ahin, neo jo sanga nomsa jo kahin, kei hi kahin khu hi. Hia chu kanu le kapa hi chulai hi genthei tah a ana chenga, hiche Reverend Pu le Doctor Pu le a inneipi kanu toh hin hotel a cha don khom uva, kholai kijot khom uva, kivil to uva hita hi. Kapan jong ngai a, ngailut lhon, kanu le kapan jong. Amani jong kanu le kapa ngailut. Doctor Pu hin CFC pastor ahin, houin a jong hi taona phon phon jing kanu dammo lai jong. Aban le kanu nu kapi jong hilai hi aman avui. Kanu jong hi aman avui. Kapa jong hi Lambulane haosapun alung khulanga ding a chudoh phat na chu aman alhah thotho. Hia chu keima personal tah a jong hi sumil thei mi mong mong hilou. Aban teng le igam inam sunga dinga jong tuni lhum kona doctor degree hin mu chu ama hi chu. Khangdong lai lhu hat lai doctor degree mu chu iti hai dong tang kiong kabol thei nalai chu, music a doctor kadal thei nalai chu. Ahivang ama hi tuni lhum kon vai chi kona doctorate degree amu hi kidang mong mong ahin ama jal Pathen thangvah kit u ahi. Hiti a chu deisahna lentah kei seh hilou, insung min jong, mipin jong, ikipapi a, tuni a hi minister a ipanpi diu ahin. Ama jal in jong Pathen thangvah um tahen o. Reverend Doctor Nguljathang. Kakaina K. Munhai Christian Church houbung thalhenga hung, houbung secretary, hegang tua hi. Houbung chairman pu khat veng din dohpi kit u hen o. Treasurer pu toh. Kipa me. Ama ni ong ni. Hiti chu hin. Kei hi jitha kanei vanga. Houbung a hi itobang dinmun a um kahin ti hi, ka houbung lamkai u amani hin ahet ahi. Hia kei le kei kisei kati, kei hi laluna koma mitheng kahitai ti lang, hi ni ti diu ahin. Ka houbung mite, houbung lamkai ho hin ahet soh kei u ahin. Pathen mit lungsetna kachangin, houbung a jong tuhin phatechan ka um e ti kaseidoh ve nom e. Hol. Hoilam tan a boi sise. Ajo a umlou, thil chung nan do. Ajo a umlou, ka naopa Golal chu, ahung tai hung ding do lal bai. Gala do, thil chu. Chu. Ahile, tuni hin na, hiti bol u te. Hepu nang ana kiging in lang na. Matthias Mangboi le insung mite, hiche ka nao Dothanglen hi, ajou phat jongle, amaho hi speech hung kipe ding u ahin, anop nop sei tauvin tin. Ijakai a alak alak a lut ding thil a, in bulphu pa hi, alethuhna kapeh ding kigotna le kin, i kalo di hithei lou thil hi chu. Hia chu, ngailut thilpeh ti ahi, thil neocha kabol nom in. Hichu, Aizawl che teng u jongle, insunga nei kitah uva, kakipana hi ini sumil pi louna ding uvin, Mangboi ahung let teng jongle, o, kanu le kapan, hitia hi, kapalin hi ana kithopi ahi ti, khutia hi tua hi chan gei thil ho ani um thei dan ham, ti ho hi, ani het theina dingin, hin choi u. Hilanga hin, lungset tah in, Deilen le Thempi, nani lhon in hung dingdoh lhon in lang. Aban teng le, kei chu le eiho chu kimuto jing u, kichibai jing u, ineh khom idon khom jing u ahin, hilanga hin, lungngapna dingin, gol le pai tohkhompi advisory board tobang kana kisem in, hichea dinga chun tu le tu hin, ahenpen a kinei, Pu Houpu hi aumin. Hiche memento hi ken hin simdoh ing kating, apehdoh vang hi, ka Pu Houpu in pehpeh le kipa min tin, pon vang hi hia le, kaloinu toh, kein hin silkhompi hon tang kating. J Pakai Music Studio and Vocal Training School, Churachandpur, Manipur 795128. Ngailut thilpeh, Master Matthias Mangboi Haokip and family. Achunga hin thulu khat kajih in, asan hiu hiu in. Nei bulphu nau hi aloupi e. Abana noiya hin, thil khat ahung lut kit tai. Ngai o, singsung khankhoto thim. Chungmang Pathen hamjang boh in, tolthing sang bang hung mang jing o. Dated District Headquarter Tuibong, the 15 March 2020, Sunday. Presented by J Pakai, Proprietor, Music Studio and Vocal Training School. Hiche hilchehna toh kahin peh be nom e. Master Matthias Mangboi Haokip and family iti a le, kakipana hi a insung pumpi uva ahi. Aban teng le, het ding khat chu, Lelen hi insunga chapa chang khat ahin, insunga kiti teng a le, Mangboi le anu le apa seh ahilouvin, api jong, aban le, lhakeh tasa apu jong, anite ho jong, a insung pumpi uva seina ahi e. Nei bulphu nau hi aloupi e kati hi, ibola chomcha khat a kasut ham ti a le, tunia imasang uva ding Lelen hi, mi pao tamlou, mi kitah, asei abol, aseilou bollou, thu lhomcha khat sei ho ahin. Thempi hi hi a le, hilai a Aoboisi toh hin, paring khat nei lhonin. Amani radio band hila band hon kibang ding ahi. Lelen hi mi ham tamlou ahi behseh jeh ahi. Nei bulphu nau hi aloupi e kati le aman hesoh kei tante tia kagel hi. Anoiya hi le, ngai o kati teng le hin, anupa lhona kaseina ahi. Singsung khankhoto thim, Chungmang Pathen hamjang boh in, tolthing sang bang hung mang jing o ti hi kei seh seh hilouva, midang chunga hung thilpha tamtah abol hon, kajah jing ahi a chu. Keiman kakilai la a, adang jong kahup tha a, Pathen anga kataopina thucheng ahi e, eipao dih tah a. Hiche chu hintin, hiche hi Pakai mina lungset tah a imacha kham hi hijongle, kangailutna lhon, kakipa behseh jeh a chu ngailut thilpeh a kahin peh lhon, nei sanpeh lhon. Kati, kapi sa. Silang hi nga bo. Ning ka mo tai. Ready. Ya, khungai ta pon jo kan sil, sil pon. Pon chu na sil pi jing hana. Ani than sil khom de. Thempi dinga hi pon be hoi tah khat, 80000 man hom khat chohpeh ding kati le. Aizawl a kache a chu, pon be, dukan a kache hon le, pon be, avet ho, akichoh dan ho chu kavet le. Kei a sanga man lhom jong anei a chu, ipi man lhom cha cha nei pet pet hin, aman tam hin kitilkai da hen ta, pon be kachohpeh lou e ti. Ready? One, two. One, two. Tua hi, hiche hi imu soh kei diu hin, i recording studio le music school u chu hiche hi he. Ve vo, hoina sa na mo. Abang silsal, AC a dim jing. Tulai studio ni ji tong, AC um lou tama tong. Eiho full a AC jing he. Hiche, jana chu phai a pat a kahung le nambol sah lang phai lei jao a changpol kamu tin. Jana chu evangelist ji Thangboi toh. Koi evangelist thum lou a. Khao khat ahin pu kha kit evangelist Thangboi chun. Lou lai a changpol chu kachun kachun a khao a tam dan. Hilai a um pu. Kan pon lhing nai jap lou ding. Mi ni pi ding a changpol nan pu ham tile. Vocal room a ding. Ka tile mi vocal room a changpol kimang ham la. Hiti bep siu chu kihin lai in. Hijeng jongle, tunia, i ngailu a hung cheng se hi. Nangho se hin, nalungthim uva nei support uva ahile chun, hichea kona hi sangtah gei diu ahi ti tahsan le kavet le vang jal jing ahi. Imacha boi umpoi. Akijachat chat le program jong kibol doh doh ding ahile, ajachat lou tah dan a acting kabol ahitai. Hiti chu ahin, tu le tu a von inei lou avat hi ipi ham iti ahile, keyboard toh bass guitar avat in, ami adang ahoi hai jouse la mi tua hung dingdoh ten pudoh chai kei tau. Abana chung kichal tong kichal toh student ima hung hi ding, customer ima hung um ding, public toilet ding ima hung phatah in kisuhsel sel a bol ding. I in mun hi hi jongle. Hita chu toh thei chan hung tala, kihoi in pu lang ka be lang ka kinot doh lai ta hi, room hi sizing kibol le le a. Asunga i thil u jong lhing nailou, alhin nailou vanga kikhum thei ta. Ipi jeh in, mi koma keyboard na bol ding sei sei chun bolpi o hitin, a key a keyboard hitin bolpi lang ta, i ga ladoh lai lai a polut le guitar i hetlut be le, music i hetlut be le. A oi khum le kichai. Sohdoh jal ta. Hiti chu ahin, ajou phat le, thensona kin a kichai masanga hi, kilha ging thei pon tin, program i kichai phat nung le, hiche vala kan i khum masat pi nu jong chu, hiche hi Doctor Pun hetthem ding khat chu, kithensona loi ta la nin khum vanin kou ham ti um thei hi. Akitest masatna okay hilou va le chun athenso dinga chun akikou ngam kit lou chu ana pa na. Hiti a chu, aki okay na pa chu, bang khat jong i ngai thei u ahi ti jong kasei doh nom in, vote of thanks la kahi ngal la pon, ahivang kakipana hi la tamin. Hin sei sei lang, seival, seilhing dal, seikhel hung um thei ding ahi chun. Last but not the least ati dan deu hile, hichea tunia Pu D Khaipao Haokip. Ama hi ibola khoh tenga hi kana sei in politician ho le thingnoi leader kiti chu kikou lou ahi kati in. Hilai a Robert Thangpao, Pu Robert Thangpao, Mangboi pa hi hia le, hing le kom hina a chu, ama hi, mi phatah, mi kisuhtah khat ahi a chu, athingnoi mi hina velou hela chu, kana kou ahin, tulai tah a boi uvin. Hilai a Pu Khaipao Haokip hi ibola kou ham tia le, ama hi social worker, politician lang ima lang hi vanga chu, ajeh chu ipi ham tia le, neo a pat a, sen neo a pat a, kahung kivop tou peh u. Hita chu, hung kicheng tou peh. Tua hi, New Buljang te hi koi koi hung nam ti jong hi, kimelchih nalai ding ahin. Hia chu kingailut pi mong mong. Kanu le kapa khang a pat a, kei kaneo lai pat a, kahung khosah khompi ahi jeh a chu. Kanu le kapa ma um ta hin kalung jong hel nei le ama hi sah tah a, ama hi atum a kana kou ahi e ti kasei doh be nom in. Seinom tampi um in, akhoh tan tan a la last lang le, phat ni kithum kin kating, minute kam han la be mei tang kating. Hichan chun nga phat ning kating, tu chunga hiche tohgon, kapohnatna, ka vision themkhat kasei tan, aban teng le hiche kibol doh theina, abulpi pen, alang alang a sulut, insung mite, kahin phongdoh kit tan, aban in tu in, Doctor Pu hi neocha, kipa vetsahna thilpeh neocha kabol nom kit uvin, hichu ihin sanpeh diuvin, Pakai mina hung dingdoh ding. Hiche toh kilhon a chun, hiche jeng jong hi Lele in, kei hung pang nge tia, aman in bolpeh hin Lele chung hiche memento toh jal hin kipa thu kasei ahi. Hiche hi, khat, athu kahin sim lha jou teng le, Pu Khaipao Haokip, ama in lungset tah in hin pehpeh le kipa um inte. J Pakai, Five Brothers Music Studio and Vocal Training School, Churachandpur, Manipur, 795128, Memento, 15 March 2020. Reverend Doctor Nguljathang, Pastor CFC, District Headquarter, Tuibong. J Pakai Music Studio and Vocal Training School Pathen henga lhandohna kin thempu a neipanpi jal in hiche hi mangmo thilpeh sahlut tah in kahin pe uve. Pathen in nalhonpi jing hen, kakipah uve. Advisory Board, hiche Vocal Training School. Ching pe tu. Ready, one, two, one, two. Pon silpi ding ima gon dam kati le, tulai nipi lai a chu, ajo khat le pa sa sa behseh gente kati a. Ipi hong le, seikhel seival hinglel Pakai minin kingaidam utin, phat khat a dingin hichan chun hin chai ta dingin kakipah e. Tuin i phat nu abanin nache kit u hitin. Dedication, Reverend Doctor Ngulzathang, Pastor CFC, ama aphat mun lo dingin ikou uve. Tuni nikho hin, ngaito phat lou hela, sopi Jeff Kakai le asopi hon, hiche music studio le vocal training school loupi tah mai ahin gon uva. Hiche kin a themputna kin la thei dinga deisahna lentah kahung channa le Pathen jal a kahung din theina sunga i Pau Pathen min kathangvah masan, kin neite chung le ahung khom lamkai ho mipi ho nachung uva kipana thu kahin phong masan ahi. Kipa umin, Advisory Board ho hin, adin Pu Khaipau, ex Chairman ADC, ama jong tahsa lhagao a gol phatah banga ana kium jing, tunia isukhom theina chunga kipa umin, ahung khom lamkai ho jouse le mipi ho jouse, nachung cheh uva Pakai Jesu minin, tuni kin thempu hina in, nachung cheh uva kipana thu kahin phong e. Psalm number 100-na chang 1 chang 2 teng le chang 4-na hin sim inge. Thangvahna le tilkhouna la, gamtinin Pakai jah a kipa la o chu jeng jun sauvin, kipa tah in Pakai kin bol un lang, lasa na hing hin jon un. Thangvah pumin akelkot phunga hung lut un, vahchoi un, vahchoi pumin a inpia hung lut un, thangvah pumin amin chu ayan un. Pathen in athu loupi tah isim le jah u hi athah in phattheiboh peh tahen. Mi tamtah la sa them amin, mi tamtah la bol them amin, mi tamtah la pao he tamtah amin. Hijeng jongle mi jousen hitobang hi ana mo bol thei pon. Deisahna lentah le burden lentah, vision lentah nei puma Jeff Kakai le asopi hon hiche music studio and vocal training school ahin boldoh nau chung hin keima ten jong pachatna lenpi kahin pe masa in ahi. Proverb bung 16-na chang 3, nabol natoh chan chu Pakai jah pedoh jengin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Chua hin lolhinna Pathen a um chu mi khat in achan theina dingin, amasan itohgon ho Pathen a taona lut ding, Pathen a taona pelhah ding. Ani channa chun, tahsan um Pathen, tahsan jing koma kinem tah lolhinna ngah ding. Athum channa chun, taona toh kithoa ana chu atoh tho ding. Chuteng le tohgon jouse ahenga lut ho lolhinsah pa Pathen in lolhinna chu eipeh diu ahi. Tunin Pathen in iseidoh thusei ho hi sopi Jeff Kakai le sopi ho dingin, ahung khom ho lamkai le mipi ho dingin, teng le mabana tohgon ho jouse a dingin, ama min loupina dingin Pathen in mangchan lang phattheiboh tahen. Ikimanchah ding dan u neocha hin sei katin, kei phat sunga hin. Tuhin, Music Studio and Vocal Training School, chuchu hondohna, teng le instrument ho Pathen anga lhandohna kin nei hintin, chua dinga chun, kin neipa le insung mite ahilou ahile lamkai jamtah ho, special invitees ho hijongle ahung thei chan gacheu hitin. Chuchun kin jouse chai hung hi teng tahle, keima phat kichaina jong hung hi ding ahitan. Tuhin kot honna kin lama chun kalna sung pan ta leu hen, hung thei ding ho. Jeff Kakai, Five Brothers Music Studio and Vocal Training School hi 15 March 2020 Sunday ni hin Pakai lhachava Reverend Doctor Munlathang, Pastor CFC keiman kahung doh tan ahi. Vocal training room hung hin tin, tuin music studio, tengtah le vocal training school a dinga manchah ding instrument jat chom chom um ho hi Pathen khut a lhandohna taona kahin man kit ding ahi. Jeff Kakai teng le anaote hon ana gondoh hiche music studio le vocal training school hi manchah jat chom chom polut in aum tan. Cha music instrument ho jouse hi Pathen loupina ding le music studio teng le vocal training school a dinga manchah lolhing tah hi ngei dingin Pathen mintheng panin Pakai lhacha Reverend Doctor Munlathang keiman hingjing Pathen khut a kahin lhandoh kit tan ahi. Pathen in avat nalai ho, angaichat ho jouse panpin phattheiboh in lang, apanpi ding, agelkhoh ding ho phat le mun tah in pe jing tahen. Pathen koma music ho, instrument ho lhandohna taona chun mange. Ka Pau theng lungset khotona adim, nangin tu phat le nidan tah hi kasopiu Jeff Kakai, Five Brothers, amahon kidang tah maiya kangaitona khelpeh uva nangma mapuina sanga music studio and vocal training school hichea manchah dinga nangma lungsetna noiya u le nao hi le komin panpitu in ana panpi uva music instrument hijat hi nangma khut a lhandoh thei kaum tah jal un kipa thuseina mintheng kahin thangvah in ahi. Hiche hin donate in katao ahi. Avat nalai ho jong ahin donate hin bolpeh ding, nangin athah tah napeh be ding katao ahi. Teng le umchat chengse ho nangin gucha michom, mei le migilou mengse gucha michom la vengbit in nakhut a kahin lhan ahi. Pakai, nang naloupina in hiche tohgon ho jouse hi abul a kona jolchan a phattheina ama napui din kahung taovin ahi. Hiche vocal training school room jolou lai ho jong hin jo theina tha le vang hin pen tia katao ahi. Lungset tah in hiche music studio and vocal training school hi lolhing tah a chelhah theina dingin nangin abul hin panpeh in lang, aban ban step by step in kal hin sonpeh in lang, nangma min loupina ding ngei in molsona, tohgasona, kagamsung u la le o te hoa, thilging te hoa, vahchoi lom Pathen nangma ahi ding bang tah a vahchoi nau kin ahung kithom pehna dingin nangma Lhagao Theng in music instrument le ahin mangcha ding ho jouse jong ahung kithem chu ding le la hin khum ding ho jouse jong naloupina ding ahin mangcha cheh dingin nakhut thenga Pakai Jesu minin kahin vopsah ahi. Amen. Hallelujah. Kin lo tai. Pathen thu ka ye kana. Amen. Tunia hung khom mipi jouse in hiche vocal training hi kakipapi e, hondohna um hi kakipapi e ti vetsahna in mipi ni bon uvin khut ana beng u hite. Short speech, special guest amaho phat hi ding ahi. Special guest ho chu aban bana phat kilahpeh diuvin kahin hetsah e. Pao kasan tuni hi Rao Kai hi kei bana dana kana koi. Alhu le kan ko alhu kai ta. Ya hi, kei jong hin mu jong kamu ngam lou. Ahivanga, Aselitna Kamti Buljang Golden Jubilee a chu, Buhthim cha kata la sem ta ne. Min sem so kel nang sem kalval um lou de, nang na sem de ka kati le. Ka kitha mu ngam na na o. Khol he jingin, mun tina, Kuki Inpi President kahi. Aman la sa. Hita chu mun tina lasa them ho dang in jada khamai thei hijongle. Ka gollhang lai uvin Jimmy Lamboi ka papi nungin Jangkhokai kati. Hitai kana sei le chapang ana hin. Ka kithangatpi mama. Ama thim ti ho loi le, midang a thim e ti loi jong, kibit pha kan hi ve ti jong ka sei doh nom. Pathen thu a, ahung lunglut kha le, akipal kha. Pathen in la sem dan hi, la sem ni mong mong a sem e. Aman thingbah jouse a ga mai kha jeh a hi min se ka thu. Ajeh a conductor nu chu tuni ama. Na ji nei ta ama. Ji nei nai lou khat in paman an bol a chung hang doh kai. Lou le tu kiding ngam lou lai. Kam kan ka kitho ta ti kei kitho na. Ta ba ka sei. An neipi maiya sei hi lang. I hou ngam lou lou din, an neipi maiya kan sei. Ama jong a friend ta nei le kei jong friend toh kei. Pathen in apen a pat na hi. Lasa dinga ana kou, ana kou. Love song asa jong le minthang ahi khat te ho. A chu agam chen nu ya Pathen la an sa le. Min che che kit ni. Hijeh chun tuni hin Pathen in gol ning gol kah um ding adei lou jeh in Lelen te nupa thu apen. Elisha ha, Elijah ha, agilkel chu. Vanga in, vanga in, ana kapeh chu nagel doh uve. Hiche laitah a hi, agilkel laitah a, Pathen in asol chu. Rothanlen te nupa in. Khatvei khut beng mong mong u te. Kei jong kachat ngam pon. Kasei bang in ho jong kagahoupi ngam u, leng kagaleng ngam pon. Ei chu akidem pol ham, kakidempi ho man ahet pha ai. Ahi kei jong ana chat ngam lou beh kahin tunin. Lelen te nupa in kidang tah mai a. I vet nu le nuisat kei va. Chakol le chajou khat cha umlou ding chu sunga mu. Anan tama tama hi kahe ni. Mahajon te ana cho uva. Lasa them ho na conduct hi chu. Tuna hi, Kakai hi, Pathen phattheiboh chang hon, in chohpeh uva aman avetsui ding ahi. Hijeh chun tuni ihon u hi, i pastor pau, themthu jong kalung alhai mama jingin. Pathen in mi umpi phat le, taona jong kisuh ta, thusei jong kisuh ji ahi. Hijeh hin, iti bol u hi. Kakai thil kipeh hi, kisel mang ding hitam katin tuna hung thah hin ding tai ti, ilah uva kaphondoh nom e. Thil sana, sana tum jong kisel, kisel a kum ko kisel um e. Kakai a kum thum khat kum ni khat kisel ahi. La jong, ala sah lui ho hung kilha jong le, mi ho kinel nalai. Ajeh uva sei tah tah sei. Ama la hung kilha, iga ngai a le, kimkhat in, "He nu, apamai tama, ama sanga them lou pi la." Ala jong lha da lai u nange, ti ala jong kiu che. Iti family chu hiuvin, tuni hin, ache jong tam pouvin, ache sese hin. Tuni thilbol hi phatah a isei son poupou uva le ama hi, hiche ipu ipa khang ahi, ma hi ve uvin. Hepu te, hepa ten bang kiju jo nei jou lou, chipeh bang ana hi. Chipeh bang hi Pathen in mupi u hen. Amen. Chipeh bang a kon in kilom tah nei pu hen ti kasei nom ahi. Eihin thanom tah in u le nao koma la jil nom um le, Jeff Pakai koma che tou nan ti le, Jeff Pakai kithopi nei tauve nangho hi. Mihem hi sum ngen ngen a kithopi kium. Che kisem khat ten, chairman kai lai, inauguration in kote pai thot New Lamkolhai ko. Hina ka thusei tuchan pai ta sunga um e. Pakai pauvin lakh 5 pe sangin crore 1 ape ti. Pai ta ho salman nan. Ibola chu sem ta le. Hiche che tuna kon hi, Churachandpur la amau sem tabang sem um nailou jeh in. Hiche sei son dingin tunia hung hiuva. Meeting a um sese ka ngansi uve. Kei jong platform tin ahin sei tang katin, ahelou la hon kavet na le hiche che hung minthang de ti. Hichu khu helou chu la. Hichu TV a bon an lhau a le. Akisem lam helou sese le na, itobang ham ta test bol a kache soh kei u le. Khuti khan tou tou ta. Khai pau sei chu itobang lom lom ta, aga test kah uva chu amau hi in chen na kham. Tia chu tuna jong eiho che sese. Hiva hi, Jao Kai in, Jeff Pakai in, la jong ahil ding, chule la jong hi. Nati pou pou va, alungdong khat nasol a le, nang chun, Jeff Pakai dinga, alak tel na, nasol lut pi tai ti mipi ho kasei nom. Hichun tuni thilbol hi. Haopu jong lungleng tah um laiya, hiva advisor a kapan a le. Lungleng ho hin thil ahe nei. Hahsa louvin na kitong lou. Advisor pa lungleng khat akikoi jeh jong lou chu khan dan ta ti kasei nom e. Tuni hin ani na a. Tuna hung ho koma sum thum leu 1000 jou thum doh jou lou diu ve. Hijongle nachena chan uva, Jeff Pakai kathou kit tai, Pathen in naphong kit tai, ana tiu. Miho lungthim kihong penpen ding. Jeff Pakai thou kit tai ti nasei son popo. Iti naman ti diu chu, ita chule, hiche thu nasei son diu chu. Na, hiche chu sana dangka ahi ti hi tuni ahung ahung a jouse koma kasei nom hi henlang. Ken jong hin veng katin. Hoilai a kapan them ti kei jong. Pute nupa kaven ahile, kakimo phat lam e. Kei jong hoilang pan ana pang ding jong, ati gong katin. Hiti chu naban ban pang soh kei u tin. Hiva kot tu thei jong nom diu naho loi lai. Nupi ho jong ina kiphal vang lou le. Room khat jong asah jou chu. Hiche room sung sung a lisi hi nupi ho napang ven lang. Avel ho jong hi nupi ho nasempeh leu. Che kasah ni le, Jao Kai, naphem ta. Nasat la kapanpi nati thei napang kati chu. Dia. Napan soh kei diu. Tui vet khat khat hung leng lha khu. Tui khang le na. Kipal jou lou hi pangai. Napan soh kei uva. Kei pen tah ipa kapan nati hih uvin. Kei pe hoila kapan nati uvin. Anao ve ho me me ho sana pi nei ta. Hichu tuni a, ithilbol u, alolhin thei a kahoulim nom in tin, kakipah in kei hi langpeh a khomi ho ni nga kit nahin. Hichun um lhung jou pong katin, kan dalha pai pai ding tin. Hinla, avel a kasei nom. Tuna che sese hi, Jeff Kai in, thil loupi nei tai. Gavetpi uvo, nati uvo. Che kate si uvo kati bangin, gavetpi u nati soh kei ti uvo. Lhani sunga hung minthang doh pai ti. Ahung minthang doh phat le, sum hung um intin. Sum um phat le, Jeff Kai, ilai dalhau tin, lai bhara nalahpi unga ti hung kit hita chu. Chuong lhalui a chu, Vatuibung a khu, naumnau dih hi, hilai hi, MDC hon, bhara napeh peh un kichu diu kati u chu. Akichu diu le minthang le. Thil ho hi lampi um e, lampi isuhkhah le, thil tu ti che jeng e ti hi. Tunin, nupi ho, papi ho, lamkai ho koma, kasei nom thupi pen hi henlang, kakipah e ta chu tan. Abanin, K Munhoi, KCC, nahon phat mun hin na pai pai le kipa min te. Chu ve, Jao Kai le, Sopi ho, sanga cheng kin gona, Pathen loupina jal a toh, aban ban chai chal thei nau chunga, keiho, kei mun hoi, houbung mite ho jong, aman ngailut tah a in peh nau jal a, kei le houbung chai kahung pan thei lhon na chunga, ngailutna inei u, inneite ho, sopi Rangkai le sopi ho, insung mite ho chunga kipa thu, hung tha dingin kan phongin, chule hung kikhom lamkai ho chung jouse chunga jong ka kipana kan phongin ahi. Ama hi, kai, ti kum hita. 2015. Hello, keiho. 2014 chun ama hi masang na dinmun hi ka gel a le, chule hung um dinga chu kan ginchat. Ama na sei ma bangin Pathen in a talent mi a sang tah a, koi dan a kan gel ji chun. Ahile, Kuki Christian Church a ama hin, keima hi kanu kapa in ngaisah tah a, kamin isahna, Jangkhokai kana hi in, ahin, Jeff Kakai tia kana kisah hi, ka support tia na sei chun ama hin. Small a, Gambih, Synod Assembly a, kikhopna hung kipe lutna pen hin, ka gel a le, kam chong hi na gel in. Ahile, hoilai a um ham, um ham tia ka kin, kana het pha lou ahi. Ahin aman, Molcham na hin, project khat ahin gongin, akilolhin thei khat le, tia chu ahin gona in. Christian Church a dinga nai pen chu kei mun hoi. Tila chu Chungkhopi kiti ahin na. Hilai chun ama hin hoilai phat ham tia hi, lai nan ho la, Pastor Thangmang tua, lamlou kisukha pa, an advice an bol in. Akinai pen chu Chungkhopi chu hiti hi, chulai a chun amin, amin kikhum an ti ji in. Hung lut in, cha pen a chu keiho jong hin, pastor khat kini ta ta ahi, kini ham ta a, ana kilai khompi u ahi. Ahile aman, sei ma uvin, thului lai chun, ji asang sang, lengkhang lai chun anom jong le, tulai Paul in, Christian khang ahung hi phat hin, pasal le numei khat cheh chu jia nei ding tia, ana thulhuh pa, ana fel kei jeh hin ama jong, ana ti jeh in, houbung jong, kinepna chu ana pilhing jou tapoi, lungdon chu anom thona, ahivangin Pathen in ana puipui in, hichea lunggimna chun ama mun chom a gava sao tah ni chun, houbung a kikimang khom thei tapoi. Hijongle aman houbung chu ageldoh jingin, akipana jongle, alunghemna jongle, ipi kati ding ham mo. Tahsa lou chun kei hi, Haokip chanu, touna khat kahi jeh chun, hegang eiti. Eidong jui jin. Kai ipi ti kisei ding ham. Ajeh chu nang hi pastor ordination nei khat nahi jeh chun, houbung masung thu, ita mo tan ha jet jet ding bang hi. Kei jong chun kalung dong dong kati. Hijeh chun aman, kachung nona pa hi nei suhphal pi uvin tia, ana ngeh jeh chun houbung sunga, houbung committee ho kakihou uvin. Ipi le hiche hi Gambih pastor toh, Yambat taote ta kagon nung jeh uvin aman, chung nona pa Christian hina, pilhing seh hina dinmun a, ana boina pa chu. Keihon jong, Gambih sunga, pastor pa toh kakijam uvin ama chung thu hi kana sulham tauvin ahile, hiche chu tunia hi, hung kikhom mipi te hon jong, ihet uva, ihet nau chung chuna, hiche thu hi ithei jal diuvin jong, hung kikhom mipi ho jouse chunga, phondohna kanei ahin, pastor pa, Gambih pastor pa hin ama hi, dih le dih lou, ahilou le, thil dang dang chu ama le Pathen kah ahin tin, Pathen kina dinga, lungna vahtah a chalona thei dinga ta ama chung kilham ahitai ti chu kaphondoh ahin ahi. Chule, kakilhon hin tuin aman, lolhinna, kin gon toh molsona khat aneina chunga jong hin, janlhah chu kino tah in hungin, ka inking te, ka naote na ka um a le, hung kikou uvin kei chun itobang thukhoh khat kahin da kache le. Lekha, invite, eibol nau lekha chu eipe in, apet pet a hiti heu ti ding chu la. Chang le le, mopohna hilou jeh chun, tuin kah chun, jingkah devotion kichai chai in, houbung lamkai ho kakihou khom u, ipi hile min invite ibol uva ahile, houbung mi hina khat a chu kache a, mai galah ding kakipapi le ti chu. Thu ahi ding jeh a prayer po toh kahung lhon a. Hung kipapi lhon ahin, ama dingin aphachom ding, houbung akibol jou pon hijongle, Pathen in houbung jou jou lou chunga, ama atoh gun angaito ho hi, ama le asopite ho, ahilou committee ho, mapui in tin. Nam sunga ding, ahilou le Pathen lama dinga, mudoh thei le, meivah khom banga, dingdet jing ding le vah jing dingin Pathen in vangboh tahen ti chu houbung mina vang kaboh nahin tin, bolthei peh jou, ahilou le, panlahna kinei jou hijongle houbung in kipana jal a, aman pehpeh khat cha jongle ana kichoh thei na dingin tin, houbung kipa thilpeh in dangka 500 hi kahin gong uvin, hiche Kakai in hung lah peh in tin. Kipamin, houbung kakipana jal u le, apoimo cheng phon dinga kilom kaphon nom, hiche kah chu tahi, kakipah e, lamkai ho khat a pe kit tau. Hiche program a dinga card, ama asatah in, card hi 15 ti ho vel hi, ama tahsa tah in, angailut, ahilou le akineppi ho, ana pe in. Hijeh chun hiche card mu jouse chu tuni nikho a dinga special guest kahi e ti chu kihet uvin lang. Tuin, koitobang hiche card mu jouse chu, special guest dinmun chulai a hin naphat u hi, abanban chan hung kilhau uvin lang, hung kitol leu chun tia kahin tep ahi e. Conduct bolnu jong sasa mei thei lhon ahi. Tunia, hitobang hun le phat pha eimusah u. Amasapen in Pathen loupina chang hen lang. Kakai in ahin sei ahile, kidang suhsuh jing koi khat asei tam kati hi. Ama sei jat jat jong chu hi dih poi. Ipi hile, ken kahung dingdoh a kasei nom chu, ijat in nam sung uva hin, Shillong, Aizawl, hoilai lai a ana kium in. Hiche lah a hin, kin ho kigon teng le, jat le nam sunga lasa them ho akikou ji in. Athem mo ve katina hi dih pon hijongle, mi lah sa lah ahi teng le chun, mite sangin them jo hen lang, miten ngaisang thei kihile iti, igelkhohna jal chun akah kah le hin, lasa ho hi, hilai chu hiti hiu le ti thei tau, pohnatna jal chun lunggel kinei ji. Hichea hin, U Kai hin khatvei houlim abol in, apohnatna thu ho ahin sei ahi. Ken jong kalunga kana gel jing khat ana hi. Hitoh lhon chun aman jong, Aizawl kache ding hin, kanungjui ding kigo lep lep jingin. Kei chun ol le hung kati le, ama chun kanunga hung kikhai tete. Ama jong hi, apaodoh seh le, kakiphat lam seh, kajachat seh le tin. Anaonun, U Kai, najachat seh na, nakiphat lam seh le, hicheng chu nasei lou ding ahi a, neiti khat chu hi. Aizawl a kakilhon khom uvin. Aizawl lama jong chun la khat, nilhah khat kakhum, kho adih chet hon in. Aman jong, hitobang natoh thilgon anei ahi jeh chun, isopi ho lah a itobang, studio ho hihen lang, la kijilna hihen ichan, iti bol ham ti chu vetlhah nomna jeh a chu hung jong ahi in. Hiti chun, kasei ma bangin, amaho loi, Michael Luncha ahilou le, Manglun, Jeff Akai, kiti mi jeng le, amaho loi hi, lasa them mong mong nahiuvin. Amaho nasei hih namauvin, amaho khanga chu music nal tah tah jong hilou, hollow guitar toh, kikhopna khomna la a, la asah u le, mipin kam kaliu a ngai hi. Hiti hi jeh chun amaho hi nampin jong, tuchan in khangthah ho geiyin jong akingaisang in. U Kai jong Aizawl ahung chun, Aizawl lama akimupi lasa them ho hihen lang, studio nei ho hihen lang, koi hijongle, Jeff Akai kiti le chun amahon jong, ahelou behseh aumpoi. Hichu Ama akisei neo ji vangin, Koukai hi aminthan dan le abol thei dan chu kamudoh in. Ahile, a Mizo pau thoma chu ipi ti kit tam tile, kei hi amuna um kei jeh hin, achong hi kei kathem jo in. Atho lampang hi ama them jo. Mizo pau an tho a, ahet lou lai lai khu ei pau toh an meh tuh chun a. Hoitah a nal dia an pha le khat te ho mo kha suh suh ni. Hichu hi. Ahile, Pathen in apanpi a kati nom in. Kiphalam tah a hoilai ham khat na ikimupi na diu vem, ti tabang, kiphatlamna kinei nan, hijongle. Achena jouse ama hi, koi koi hijongle, phatah tah in welcome ana bol uvin. Ama joh hin, adang ho hi, anom nom in akai. A Mizo lang ho joh hi. La kakhum ni uvin jong, hoilai, hoilai hile, lasa them ho kimupi na hijongle. Ama joh hin, o le na pao vin. Athu thu na nunsah jing. Athu thu na bol jing. Ka vet na hile quality hoitah vang nei ti kamu ahi. Hichu hi. Seima bangin, thil hi, jat le nam ngailutna hi mi jousen kinei cheh ahi. Ahi dehset in midang, jat le nam dang dang lah a hung um teng le, ijat le nam ngailutna hi akilang dehset ji. Hiche lasah lampang a, kasei ma bangin, tua lasa ho athem moi katina kaseisetna hi deh pon hijongle, midang lah a hung hi teng ahile, midang te toh la ahin sah khom teng le, ipi ham, amaho sang hin them jo le, amaho sang hin, midang joh a khun as nangho lasa ho athep thei dan ti thei khun um le ti hi pohnatna khat chu ana kinei jing ahi in. Tuhin U Kai in, se le pha le, ama jong aneo a pat a lasa mi khat ahi jal chun, ama experience neina a kona jat le nam sunga hitabang, lasa lampang a, music lampang a, ijat le nam ho choisang ding gotna chunga, ken jong, keiho insung jong, ipi jong chu kabol doh jou lou ahi in hijongle, pan thei thei a chu hung kipang ahi in, tu jong hin kavet na hile, lungset a kium mama jing in, ama hi jou a Pakhai pau in sei hih nama, sana tum tabang ahi in, eiho lah a hin, Mizo te lah a khun quality ipi nei am, thilbol thei ipi nei am, abol theina khu amipin atosot in, ahina bang tah a khun, athilbol theina khu mipin aphatchompi. Eiho lah hi, hichena dinga hin, eima mimal a sum le pai jong nei ngai in, kithokhomna hi vah nei. Hiti hi jeh a hi tunia hi, i condition u hiti hi, ti hi kaphongdoh nom in. Hiti hi jeh chun tuni hin, ipan thei kham kham in pang, panpi thei thei in panpi u hitin. Ama jong hi nampi a ding le, ijat le nam a dinga thil phatah alungtup ho amoso theina dingin, thum le taona toh thon panpi u hite ti chu kahin phondoh nom hin tin, kahin seitam doh tan. Kaseina sunga seikhel um le kingaidam tin chan chu tan tin kipah e. Card mu ho i um nalai uva le, kiphat lam lou hel in, phat mu hung kilo thei uvin kihetsah uve. Katu jou ding um hi. Ken jong kana pohnat pen chu lalang ahin. Mi iphah diu lou nau hi kana pohnat ahi. Lasa ho hi athem moi tia oimo ding ahi hi. Midang te in Meitei ho jing jing in jong school anei in. School a akai uvin, lasa dan akithem tuh uvin, cha khu hung khangtou u ahi. Asa thei lou chu, lasa lou chu, lasa thei lou hi jeng. Athem ho chu lasa thei hi jeng hi. Eiho chu tapkong a guitar pe a, la chu ti kisah jeng ahi. Ajil jong um lou, ajilna jong inei lou u. Ahivang hichan chan ilhun u hi Pathen in iphatthei boh u hi ti joh u hitin. Kana ngaichat pen chu hile, pronunciation hihen lang, la pitch hen ipi hijongle, Hiche ho hi ajilna ding aumlou pa hi kana pohnat ahi. Ken la o kanei pon ahilou ahile, adang dang in jong la sa athem na in, hijongle koimacha in ana ngap lou thil khat ahin, school khat a run ding kiti tabang ahitan. Chua hi school hi um hen lang chapang ho hi, ahi ding bang hi hen lang hile, tua sanga athep jo ding u, ti pa hi, ipi ham seidoh theilou hi la hi, ana kipona hin. La la sa nom mama ding u, alona ji la umlou, ahil ding umlou. La sa themlou iti ho, la sa a, la sa themlou iti ho, amaho ahi pouvin. Ahil ding inei lou jeh u ahi. Asem ho in jong alung na chim uva ahil na ding phat anei lou jeh u ahi pen in. Tunia hi ngaito ahile, school khat inei ding u hi kakipah mama ding, sotna kipana kana ngalal pen chu ahin. Koimacha in abol kha nailou, inam sung uva akhatna hung hi ding. Hichea hi tua kona, hichea ahung kai ho hin, ahung kai lou, ana sa masa ho hijongle, ana phatchompi nalai ding u ahin. Chua hin la sa dan hung them uvin tin, o control dan hung them uvin tin, pronunciation jong hung in suhdih ding u ahin, chubana ipao cheng u jong in suhdih pai ding u ahin. Achuin, gasei teng, pao chong ti loi um in, pao chang ti loi um in, pao cheng ti loi um in, hiche ho tabang ho hi suhdih ding dimset ahin. Chulai kah chu halkha gasei ti ding e. Khoi kha theilou ho jouse chu cheng iti diu ahi. Pao chong vang hi ahile, pronunciation dihlou chu ahin, gamkai khat hin ana man thu ahin. Kam cheng akikhoi kha thei poi. Pao cheng akikhoi kha thei poi. Hiche ho jouse chu cheng ahin. Thu cheng. Ahivangin song chang. Ila uva itham kha thei u chu chang iti ding. Thei chang iti ding u ahi. Khoi kha thei ho jouse chu achang iti ding u, pao cheng, kam cheng iti ho pa hi i khuche ding ahin. Hiche ho tabang ho hi suhdih dimset ahin. Hiche ho hi ala sa lele hung hi talou a, isuhdih ding u hi aban dimset a hung um ding pa hi kangaito ahile, kathanom in kalungmit a hi kamu jeng sa khat in kagel in ahile, kangalal te ho chu amu tabang kakigel jeng, Kakai chunga kakipah in Pathen in hitabanga ana manchah na chunga Pathen phatthei avel in boh hen lang. Inam sung u semphatna jat chom beh in phatthei naboh nau chunga akithang dingin phatthei iboh u hen ti kaseidoh nom ahi. Kasei nom hi tama tama hin ahivanga kakiphat lam jeh a hi kalah chom ahin. Ajeh a ahung lut tha jong aum nalai in ka le thang le ka ngai lam jong kha jong din doh pen henu. Ipi wala mani ka din sam ta le ka neo lai amaho nung nung a ni kichom hin. Ya chu, bu jang sen khom la, amaho kidei lai wa ni hi di dan hin tin ta tu jong nei ta. Yam to la ka nung gel gel ni thim thei ra ke ji di dan ho na nung kai jong. Aizawl ka tol thu chu ajeh a Lilin in an pat doh chu. Ajat sei ding ka gol a phat sao val ta ke phat lam thim a. Ama Lilin nung hi ka jui in ka che tauvin. Ka kipah dan chu Aizawl a eimi official um ho hi. Ka chena a ka lungtup pa hi ei support soh kei lai tah hin nom ka sah nei chu. Ei support soh kei uvin tin apha e hitabang lunggel na nei chu ati soh kei jeh uva hi Aizawl ka lhun a vang hi Pakai kaikong ka li thu jen jen ka bahsah jeng nom ka sa in. U Henkhogin Sajal Haosapu hi ama jong hi sumil thei hilou hi eiho dia hi. Tunia hung jouse hi anei ihiuvin, hia chu eiho kati ji ji. Ama hi GST department a tong ahin, Superintendent kiti chu eipao ahilou vanga chu agin meimei ang chu aneo lang hilou ding tina ahin. Officer khat ahitan, ahivangin ama chun chuti la a office kailou jeh in, ni ni ha, ni thum lang a, ni thum ai ni li, ni thum ham ni li lang ham chu ana le nak chu. Ama teng chun Synod te mun chom chom a ka kalsong lhon in, koi officer umlou in ama video kama pang jing jing he mai mi toh kihou phat le. Hichan geiya chu i milen i milal i nei ho Mizoram a um hon jong. Panei la hu le, nom kasa hi chu kei hi. Ahile, Lelen te, amaho na hi, thempi hi, koma hi. Ipi du ngai jong kisei man mo mo lou. U Kai ipi me na du a, ipi ka hon di, ipi ne de. Chi don o, chi ne o, jingkah ni la chi hi. I gilkel man mo mo lou. Ai ta chu, tui tan va va se na, koi, nupi a seilop di ho sei kitol, in kile lou na kanu kute ka mel hi mil di chet leu ahi, tui ta in va o hi. Ai chu va hi comedy khat hung lut in, chu ka seidoh nom e. Ka seidoh be nom, chu ipi ham tile. Lelen le thempi hin ima jousea sponsor ei bol hanai kithopi na chung hanai. Ka hung kona hi ipi kan lo han tam tile. Keyboard khat anei hon ahi. Cha he. Ima jouse bol thei chan na bol cha hen tan ta va chi ma sa dang e poi keyboard ka kipu de bol va ne. Thempi to keyboard ka hung kichu han la ama hat jatan kei ka chang tapon. Tua, Aizawl a pat a sumo a ka tou chu keyboard pul ka do a ka hi ti so hung ke. Abana tua hilai keyboard drawer na kisem chai ke ta keyboard kikoina drawer ho. Jan la hin hung kap ji, ka thim jai. Hepu, hepu ini lo gon hitam. En nei ni asan, en nei ni asan ka gile kile ti ji. Ya chu, keyboard ni nei gangchal na deuva hi don, che va kha ve ve, devotion va, gel doh lou han hung chom doh jing ve ta. Bu hi ve ta. Keyboard nei phat le mi koma data, music la ngai ta lou ding ahi in. Aban teng le, Aizawl ka kholjin sung uva, thilsoh a kona, tu chunga mabana, i thil, i seison thei diu va, hena pa khat kan sei ding. Mizoram Synod na lamkai hon aseina uva chun. Khovel a hoilai a che jong leu chun, Mizo pao in kan seidoh ding chat kit ni. Kei Lusei pao tho hi, Ohen Khogin le Lelen hin angai ji hana. Tuti nui nui jing hana, amani ding ai vitamin ka pe thei sun hun ji hi de dan chu. Ei chu, nal de jeng am hon ama to che che jeng hi. Ei pao ka je lu thang hon la, adi, ahet jeng u chu. Ya chu, kin hitin ka sein pao hi akai a poimo dan dan chu. Ka hun ti ta chu, kiti le ipi kisei na hi kihe lou chu ana. Ka hun ti ta chu, kiti le. Ahivang ka hung ti ta chu, hung ti ngai tai ti kihe chu. Akai no ko apu chu. Ai, ai, kei le thempi a hi, akai hi, kisei lou diu le CM pan jong ngai le pachat han di chu. Kei le thempi a smart tha jing ani a chu ka sei jouse han min he su ke hen. Ya chu. Mizo pao them adih tah jong kihol a le kei le thempi kahe ti chu ka seidoh ve nom e. Synod a ka kihoulim nauva chun hitin asei ve. Hoilai a jong music a hi guitar, drum, piano, violin, jat jat hi keyboard um hin. Hichea hi a fee hi vocal technique a hi sangpen ahi tiu chu. Vocal training a hi. Achu Mizoram Synod te chun hapta khat a hi pungkal khat hichu class khat vei bou um. Hichu lha khat chu hapta li hi a, hapta li a chu pungkal li tina hichu, ahivang chu lha khat hichu. Hiche lha khat a chu a fee chu 1500 hichu. Ahile pungkal li jil man chu 1500 tina hichu. Aban teng le Zoram Chani a chu kal khat a class thum vei, hapta khat a thum vei la a pungkal thum tina hichu. Hiche thum vei mun li chu 3 4 are 12, ina lou hai. Pungkal 12 a chu 3500 la kit chu. Private school hi a. Ahile chu, Churachandpur Manipur langa ding a hin iti kibol le, apha dem ti ho jong chan gei hoi. Ka kihoulim, ka kihoulim, ka kihoulim, ka kihoulim u le. Achaina a chun hilanga hin advisory board ti dan in, pu ho pu te ho loi nao te ho gol le pai khat in kan kisuto uvin, hichea kon chun basic course alou thei lou a lha thum hi hi teitei. Lha thum lou a chu hi thei lou. Ipi jeh in thil dang chu gangtah kihil a gangtah het le by heart le kichai. O kiti chu het vang vei a aphatai ti thei hilou. A o a chu anal dan ngai, alo la chen dan ngai, chuna dinga chu ol tah a class kila chu. Hiti a chu, lha thum a dinga chu, lha khat fee 2000 hi ding, lha thum a dinga chu 6000 hi ding, prepaid hi ding. Hichu class ajao masanga hi 6000 chu apeh masat ding, admission fee achom a 500 hi ding. Chule 6500 chu apeh masat ding, aban lha thum chu hichea hung kai ding tina ahi. Ahile hichea hi batch khat a hi mi 10 khel kila thei lou ding. Ajeh chu mi 10 khel chu in hila le kahusan diu chu insah inlhanga dinga jong hung nom talou ding ahi. Aban teng le tulai tah ding ti hi ipi virus ham khat kisei lai hi a chu limit kisem ahi. 10 chu vang lhing lhenga tousah a hichea chu hil hung ngai ding ahi. Ahile, eiho a hi iti bol diu ham tia le, tu chunga a batch masapen a jao hi, batch ni hi che khom ding, hiche batch masapen a first batch teni hi, lha khat fee 1000 hi ding, lha thum course a dinga chu 3000 bouseh hi ding, admission fee free hi ding. Hiche bana a form ding ho, ima ding ho, class kipatna ding ni le lha le, a timing ima jouse chu. Hiche inauguration program ichai jou teng ule, hung kitou khom intin, detail tah a news ho hung kipe ding ahitai ti chu, mi lah a isei son theina ding uva, tuna sesen ihet diu va kahin seidoh nom ahi e. Aban teng le, Mizoram Synod te hin, phatecha a kijoppi dinga hi, kihoulim a, Mizoram Synod khu alen alen hi chu, government tama kipo, music school u chu thupi dan chu, len nong nong kha na chu na. Mizoram Synod pen hung kha lou. U hen gin to, na, gin to. Mizoram Synod a chu vocal room kiti hi achom a um. Violin room achom a um. Piano room achom a um. A room, a room a um jing building le na len. Hiche vocal room a chu sound system jong um, computer jong um, guitar, keyboard, microphone, platform jong asem u, carpet na phau soundproof khat asem u. Ima jouse kimchat. Hichea chu lha thum course ahin chai phat u le recycle show ati uva. A student ho insung miten kipui uva. Hilai mun a chu adindoh sah uva. Hichu san tin asa. Hichu san tin asa. Hi san tin asa. Vetsahna chu. Tak ti le tak. Tun kum su ta tak. Ti tong a. Hita chu ahil ho chu apao umlou o ho chu asah sah uva. Recycle show ati uva. Hichea a pass ho chu. Okay, hiche course jou tai tia. Hiche chu Mizoram icon a hung lut kit jiuva. La kitetna hung lut uva. Hichea chu ahin pailha, ahin pailha uva, ahin khen kit ho khu. Ahin album ahin ra phat le, thim mong mong ji tau chu. Ahi phat teng le chun Mizo te la sa thim e ti u khu. Amaho lo la chom hilou chu. Amahon la lo la chom a Pathen in asempiu hilou. Ahoi lo la chom a asempiu hilou. Ahung kibul pat nau chu, aning a kah tu chunga, Lelen ho, Uhen Hugen ho khu Mizoram a isopiu, officer um chang si ton. Aning a kah kan khol chai kei uva tua hilai in pulut uva tuna hi ipat got u ahitai ti kasei lou nom ahi. Hiti chu ahin hia chu a quantity hi sulhom u tin a quality joh hi dom sang u te ti kitina. Hichea chu a la chu mo sah thei lou. Oi, tabang su sim kiti a o chu anal in nal jong le. Aya, PNC Doungel toh kani kihoulim hon ani la khat a kasei hon na chu me i pao man. Tulai WhatsApp ho di de khangdong ho pao man hi. Aje jang um talou chu. I khat ipi, vetsahna, changbang nei khan, ti ho bang. Changbang nei khan, kiti heu nei ipi sei nau toh, ka lungdong tai tai ka gadoh hi chu. Changbang nei khen, nei khan hilouvin. Chang nei khen ahi ti chu heu nei, PNC Doungel. Chang ati chu, chang kisep lou lou teng le achang achang a seu. Hiche alup alup ma kikhentelna, na categorize hung kibol pa khu. Ipi bola, ikikah a boundary na, boundary na koi hitam, tina tabang hi chu. Jong khan hilou. Khan iti teng a la chun akhang hi ana. Khen, akiti a le kikhen na hi chu. Ya chang nei khen, kiti ho jong hi tulai a mang talou. Changbang nei khan, ti la sao ta chu. Ahi chu hoi mipi hon a, ei, ta khut ibe khum kin le. O lo la, kum 100, kum 200 lo lang ting le, leiset um nalai. I hinau hi tamtah la sa hon ani pui mang ding a um chu. Hiche pa venna jong chu hi. Pathen lenggam natohna ding jong hi. Hung uvo Pakai vahchoi la sao ti. Number one, Pakai lenggam a dinga. Number two, gam le nam a dinga. Number three, Keima mong mong a ding, ka insung a ding, ka kivahna dinga, thing thing seiu te na. Hiche ho dinga chu, hitabang hi ibol u ahin, seinom tam lheh jongle, report kahin bol be hichan chu hintin. Pi Jo, nungah Joram Chani koma chun hitin kahin seiyin. Seison u te eimi gol ho. Ana kingaito uvo. Video a um nalai in, kakoi nalai in. Nungah hijongle chun nang la sah them tah, ja um tah, Pi Joram Chani. Mizo nahin. Pi Joram Chani Kuki ti hi kahin ngaito diu ahi, kati a ama pa kipah ahi. Hitia chu kahin bol ahin, Ugin toh kache lhon a. Ahile chua chu Joram Chani chu la khat khumsah dinga Ugin toh kati lhon hichat louva kadoh lhon chu. La khat min nasah sah le ijat nalah am, 25,000. La khat sah sah man mai mai. Video coverage puma abona 50,000 chu. Hiche, hitia phat na chu, ahile, ama chu kitem lou ta chu. Mi chom khat, chanu khat kahin kisem kit in hi Aizawl a hi. Lalrinthari kiti khat, chapang kum 23 hei ni tam thimpi. 24 tang. Ama chu pa kakiti sah a, amel ma hai thim in ti nei le. Hia chu, pa iti jongle, pu iti jongle, ipi chu thil chu suri pha la su moi mam di. Ana. Hia chu, atu a kiminset lai ta ma hile, nungah ho hi pa kiban ti sah sah lou le, nin vet be kit diu hia le. Ahia chu, chanu khat hi kahin kisem a, hiche Joram Chani chu, akipan til til ho koi nalai in tin, ama chu, Aizawl kacham sunga chu lhakeh tasa Pu Chonsei Kilong. Ama in neipi, eihung dindoh piu hon khat ve. Ama hi. Tu chunga ka, atum a deisah a card kapeh ho, mong mong lah a ama jong hi khat ahi, kipa min, eito piu hon la. Ama hi Thempi anu ahin. Pu Chonsei chu Thempi apa ahin. Thempi hin apa hi angai mama hi ding dan ahin. Hia chu ala hi sem ding atin, Thempin apa la choina la khat chu Aizawl kacham sunga chun kahin sem lhon in. Ahi chu Lalrinthari, Dindini ati nu chu kahin sah sah uvin. Chujong chu hiche tagoma chu Pu Chonsei Memorial jong hi, album khat tua hi recording kabol kigot kit lai tah jong ahi, kin kasah got ahi. Athempi le Lilin hi kaseipeh lou vang chu kin la kalungthim a vo henu i album u chi ding nam hi bang kaminset lai ta, Thempi pi nasei ham ta, le seipeh ding kati le, jo khat lungtha sen ta kasei lou, tua kasei lou ahi. Min bol u tin i album chanom hi tale, pia phachom jam ti hong seinom kanei va kasei lou lou. Pha chu, pha chu i bol diu chu, i bol diu chu, afu, afu diu chu kati a. Ahita chu kahung um kum. Ahivanga tua hi Thempi hi kinem tah a um. Akeng la hong kasuhhing got hita, khum le dinga um thim hita. Ahivanga, acho ding hin kagel a le kamu lou chu o. Kei le kei kigel dan ahi. Ahi pi chu hita jong le Thempi lungheina jong le phai jeng ta kagel a kum ahi e. Hita hem kahen. Zoram Chani School chu private na vang hitan a fee jong asangin. Tua eiho a chu hia le, hapta khat a hi class khat vei um ding, ahivang pungkal ni hi ding. Hichu tua alhangpi a kigel dan a hi every Monday le every Saturday hi ding. Every Saturday chu Kangpokpi langa ho jong hung kai thei ding, Suguru langa ho hung kai thei ding, student ho jong hung kai thei ding. Every Monday a chu hile school, college kai ho hung kai thei ding, koi jong le jingkal class hi ding, o semna kiti mong mong chu. Nilhah langa koiman o sem lou ahi. Aban teng le, hiche class jong hi numei a group, pasal a group a um kit ngai. Ahi chu siki a chun, het noh ning kichem ta hana o kicheppi ta le. Numei hon sang asah ding, pasal hon nom asah kit ding. Hia chu numei o le pasal o kipui khom thei kit lou. Pasal o la jong chu, o sang het note nei, het voice a, higher note a chi loi um kit na, lower note kiti a. O nem chi um kit. Pasal ho jong chu thakhat a hilkhom thei lou, hung thei nalai dinmun a um. Numei jong chu thakhat a hilkhom thei lou dinmun a hung thei nalai a um. Hichu jouse chu hia chu vei khat tua hi tetsa kitan lha thei lou. First batch hoa kona hi aban ban experience category alup lup chang kisem ding cha chu i class u, i school u hi isem hai cheh cheh diu ahi ti toh isei ve nom u hi hen lang. Vote of thanks chu kei sei ding ahipon, Hijongle kakipana, kalungthim a tamtah ho um ho hi, nahet u chu kahe, nahet u kahet jong chu nahet diu katahsan in. Hiti ahi chun lunglhai u hitin. Seihinglal hi umlou theilou ding ahitan kei a ding ahi. Kasei nom jouse kasei a le phat sot ding ahin. Seihinglal tamtah pumin hichan hin ngang kate, kakipah e. Vote of thanks chu kipa thuseina achaina khum khana khu kinei ding ahitan. Hiche hi kin jong tamtah kasei thou hita, vel sei ding jong chu hahsa thou ding ahin. Hijeng jongle, sei le phal advisory board member khat jong hi a, Lelet in ama hin sei intin. Hiche masanga chun, chang khat chang ni kasei nom e, Kaolethang jong hi a cha, khat, Oipu, Kaodoumang jong hi a, tu kam, mi chom chom nong um uvin. Chang khat chang ni sei nom ma hi a le, phat hon be nalai u te. Hichu teng le Lelet in, ahile, hichu phat le closing prayer le, aban a hi sei ding tan tin na. Kipa umin tuni kin gon mi hijat ikisuh tou uva, kilom tah in manchah jal uvin, nachung cheh uva, kapi kapu don hin, kanu kapa don, kagol kapai, nabonchauvin, Jeff Akai, Five Brothers Music Studio le Vocal Training School minin kajanau salam kahin peuvin, kin thempu ahin, chule special guest khat le ni, kin khoh tahtah, kitattu ahi jeh in ache tauvin. Amaho jouse chunga jong kipana iphong uvin, chule tuchan a, achaichan a tou ho jouse chunga kipana achung chon in kahin phong kit nalai jin ahi. Hiche Vocal Training School, Music Studio line ni atoh achom chom a hung che ding ahin, hiche lolhinna ding hi amun a tou ho, amun a tong ho jeng seh ahipon tin, amipi eiho jouse a kona lolhinna um thei ding ahibouve, ti tah chun kahin phongdoh nom ahi. Ajeh chu, la kiti teng ahile, recording kibol jongle, angai ding, angailha ding, amipi umlou a le hithei poi. Mipi lunglhaina chan a chu toh kit angai jin, khat le khat kithoto ding ahiuve. Training, vocal training hung che teng ahile, ti sei dam. Hilai mun a hi minu mipa hon jong, tu le tun jong hi chapang thanom tamtah um tan, minu mipa kon in jong phone call, message te hung kimu in. Hiche kah lah a hi kihil ding dan ho hihen lang, manchah itobang bang jah ding ham ti ho hijongle, mipi hon kiphatlam lou hel a khantouna machalna dihtah um theina dinga chu ngaidan ho, lung opkaina neilou hel a ngaidan ipeh jing thei u ahi ti tah chun kahin phongdoh e, kakipah e, hichan chu hitante. Tuni compere kahina sunga kabol khel ahilouleh, kasei khel aum kha ahile Pathen minin nei ngaidam uvin lang. Tuin iphat jouseu chaina ding, closing prayer, Pa Doumang, Assistant Teacher, ama aphat mun lo dingin ikou uve. Kipa me. Thusei thei jong chu kahin. Kei jong le, kei jong kakipa neocha. Pathen henga kipa thulhutna kanei masang neocha kanei nom in. Kakai hi, ijong jong ama jong, ipi ham ama testimony ana sei tan. Hitabanga, hinkho na man lai na khat vei hi Lamka kala la ding kakimu. Pate na kapu. Kakihoulim lim ha le. Hiche keu chu lou vin khat vei jong a recharge bol a hung na kakimu tan. Chun hiche chu a detail sei da tang katin. Achaina in February lhabul chun Tuivom vei a la kakimu han le le heu. Atha le hiche kahon ding ahin na hung tete le ti. Lekha mang chu kamu ti poi vang a. Ijou va isei bang chun. Kimaichang pa chan a thu ahi pon. Kathu ja ahe ahe a le. Kakai ahi ti ding a la sa ahi mi ja nang pa le. Ti viang kilha jong le. Ama la sa ding phat phat ja a khat le ti thu ka ja. Ahivangin ala hi, ana sa hoi le hi nge na. Tun, ipi la ta, chiu te ti missionary la sa ho bang ho. Kei tuni chan ga chi khun, i chu chu thei nalai chu. I dom dom thei nalai chu. Ahin, nang khat na ka sei ding ahin, mihem chu. Ti a sa la sei, koi janga sakol khun bu kikim bu hi ta mihem khun kikim dang ati tabang ahin le. Mihem chu hi nga kipal thei. David lengpa hi jong chu kipal ahi. Ahivangin, mihem a kisih til a Pathen in ngaidamna la nei ti chu. I Bible va jong imu ahin. Hijeh chun tuni ni tabang thil ahin bol doh na ka kipah in. Ati din, music studio kiti te le Lamka tu le la tam tai. Ka kipana thupi pen chu ahile vocal training kiti pa hi chi. Pathen in phatthei boh in tin. I nam sung uva. Tileng. Western langa khu ahile min music school anei e. Eiho school kai pa va day school a min phatah a bol e. Ei gam a vang chu um jing lou in hijongle, ei tabang. Nidang a sanga, phat dang a sanga, tua hi themkhat. Lasa langa, i nam u dopsang thei ding. Ahin pohdoh hi Pathen in ama phatthei boh in tin. Athilbol jong Pathen phatthei boh in tin. I nam sung u, Pakai a dingin jong. Gimnamtui in hung pang hante, chomcha, ka ga nom in tin. I bonchan ding u hitin. I lah uva hat lou pen jong le keiman Pathen in la taona hin nung kate. Na lunggel uva hung pang uvin lang, aphongdoh kei hung pang kate. Ngailutna bukim. Alungsetna long louva, eikhoto uva. Athilsem jouse lah a jong alim le amel koi sem jeh uva, alungthim a eikou jing uva, aphat tena eivil ten jing u ka Pathen. Emmanuel nahina neiumpi jeh uvin hallelujah tin naheng kipa thu seina min kathangvah e. O lungset them Pathen. Nangin hin nikho nei jop pi nalai uvin chuteng le kaphan ho jong Pakai, eisunoh pha ding umlouvin. Lhaging thanin nei lhauvin, hijeh chun namin kathangvah uvin ahi. Hiche toh lhon chun, hikom mun a, kasopipa uvin. Hitobang tah a, kanam sung uva, vahchoi la kisa ho. Sudih le ding le Pakai aw simna ding. Hitobang thil ahin phudoh tunin nikhoa namin theng pana thilsoh thei a kam jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Pakai. Nachate hi aw, hatlou le lhasam hijong u nang. Adih din hiche Vocal Training School hi Pakai nangin phatthei boh in lang na Lhagao Theng chenpi ding nalungset jeh a kange api e. Amen. Kakikhendoh kum uva hatlou le lhasam pen jong le namin theng pana katao kathumna. Eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in neisampi in. Amen. Lam ta, lam ta. Lam ta, lam ta, lam ta. Mi neo lam ta. Lam ta. Jup, jup to lam ta. Athi me. Athi me. Mi neo hung sa le. Lam han ta. Jup, jup to lam han ta. Lam o, lam o, mi neo lam o. Ting di, ting di, ting di, ting di. Ting, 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 ting. Lam ta, lam ta.